хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй, ачи бон мин мӕ куст ке банимадтонцӕ, ма мин саккаг кодтонцӕ ветеран прокуратуры уӕхӕн звани ес. Прокуратурӕйы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Сӕ бирӕвӕрсыг ӕмӕ хъӕугӕ куысты фӕдыл сын арфӕйы ныхӕстӕ ракодта Битарты Вячеслав. Хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кодтой кадджын хӕрзиуджытӕй. Иу цалдӕр бон дзӕбӕх кусы, уымӕй размӕ алы бон дӕр уыди саст. 2010 азы нӕ республикӕйы сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ раивтой лифтытӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты. Ног лифтытӕй адӕм пайда кӕнынц, фӕлӕ сыл фидгӕ нӕ кӕнынц. Уый тыххӕй фехъусын кодтой нӕ республикӕйы бындурон рацарӕзты фонды минӕвӕрттӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Фиццагидӕр бал нӕмӕ ӕрбаласунцӕ нартихуар. Нартихуар нӕмӕ ку рбаласунцӕ, уой фӕсте уӕртӕ весатӕбӕл ин еу уомӕлджийнадӕ, нартихуар, нартихуарӕн базон, удта еуӕзӕ. Ног хордарӕн бынат фӕзынд Цыколайы. Цалдӕр мӕйы дӕргъы кусы, ифтонг у ӕппӕт хъӕугӕ гӕрзтӕй дӕр. У автоматизацигонд. Ныридӕгӕн дзы куыст куыд цӕуы, стӕй дзы цавӕр домӕнтӕм гӕсгӕ архайынц, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Уӕрӕсейы прокуратурӕйы кусджытӕ 12 январы сбӕрӕг кодтой сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ацы аз ведомствӕйыл сӕххӕст 298 азы. Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ та бӕрӕг кӕны йӕ равзӕрды 96 азы. Прокуратурӕйы кусджытӕн сӕ хӕс у паддзахады ӕмӕ ӕхсӕнады бартӕ хъахъхъӕнын. Сӕ куыст у бирӕвӕрсыг ӕмӕ хъӕугӕ. Бӕрӕгбоны фӕдыл нӕ республикӕйы прокуратурӕйы кусджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта Битарты Вячеслав. Ваша непростая работа требует большого профессионализма и самоотдачи. Решение вопросов, связанных с защитой прав личности, накладывает на вас особую ответственность. Большой вклад, конечно же, в развитие работы прокуратуры республики внесли ветераны, которые здесь присутствуют, которых нет. И хочу в вашем лице поздравить всех работников прокуратуры, пожелать крепкого здоровья, успехов в нелегком и ответственном деле. Ведомствойы кусджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы генералон прокурор Александр Морозов дӕр. Уагдоны бӕрнон кусджытӕ ӕмӕ сӕ ӕнтыстытӕй сӕрыстыр кӕй у, уый фӕбӕрӕг кодта. Бӕрӕгбонмӕ гӕсгӕ стӕй куысты сӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдыста, уыдонӕн саккаг кодтой кадджын хӕрзиуджытӕ, кады гӕххӕттытӕ, арфӕйы фыстӕджытӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Уыимӕ ма премитӕй фӕбӕрӕг кодтой прокуратурӕйы ӕппӕт федералон кусджыты дӕр. Бирӕ азты дӕргъы йӕ куыст иттӕг хорз чи ӕххӕст кодта, уыдонӕн та саккаг кодтой Уӕрӕсейы прокуратурӕйы ветеранты ном. Дууадӕсӕм январи бӕрӕгбонӕй прокурорти косгути бӕрӕгбон ма прокуратури бакустон, ма косун фондзӕ ма инсӕй анзи. Ма мин хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй, ачи бон мин мӕ куст ке банимадтонцӕ, ма мин саккаг кодтонцӕ ветеран прокуратуры уӕхӕн звани ес. Ма мӕ фӕндуй хъӕбӕр устур арфӕ ракӕнун ӕгас прокурорти косгутӕн. Зӕрӕмӕджы фыццӕгӕм гидроэлектростанцӕ фидӕны райдайдзӕн кусын Ӕрыдоны доныл. Объекты цӕттӕдзинад сбӕрӕг кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ куыстуат Русгидро-йы генералон директор Николай Шульгинов. Ныридӕгӕн гидроэлектростанцӕйы фӕлварынц электрон тыхдӕттӕг гӕрзтӕ. Туннелы хӕрзхъӕддзинад, уыимӕ ма станцӕйы ӕддаг бакаст саив кӕныныл дӕр архайынц. Зӕрӕмӕджы фыццӕгӕм ГЭС-ы сӕвӕрдтой 346 мегаватт тых кӕмӕ ис, ахӕм дыууӕ турбинӕйы. Афӕдзмӕ бакусдзӕн 805 милуан киловатт сахаты. Ацы турбинӕтӕ нӕ бӕстӕйы уыдзысты ӕппӕты стырдӕртӕ. Уӕдӕ йӕ туннелы дӕргъ та у 14 254 метры. Зӕрӕмӕджы ГЭС кусын куы райдайа, уӕд республикӕйы бюджет фӕфылдӕр уыдзӕн хъалонты фӕрцы. Уый та хорзырдӕм фӕзындзӕн республикӕйы райрӕзтыл. Цӕстдарӕн уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы ныр фӕзындзӕн Арменийы минӕварад. Уый тыххӕй пресс-конференцийы фехъусын кодта Арменийы паддзахадон ӕфтиӕгты комитеты сӕрдар Давид Ананян. Сомихы минӕвар ӕвӕстиатӕй кусдзӕн Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн арӕн посты райхалинаг фарстатыл. Ныхас цӕуы Сомихмӕ цӕугӕйӕ цы уӕззау хӕдтулгӕтӕ ныффӕстиат вӕййынц, уыдоныл. Шофырты къуылымпыдзинӕдтӕ аиуварс кӕнынӕн минӕварад хъуамӕ уа ахъаз. Уый тыххӕй ивгъуыд азы ныхас кодтой Паддзахадон Думӕйы депутат Тайсауты Хъазыбег Сомихӕй ссӕугӕ депутаттимӕ. Сомихы минӕвар гӕнӕн ис ӕмӕ кусын райдайа дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Арвыком у, Уӕрӕсе Арменимӕ чи бӕтты, иунӕг ахӕм фӕндаг. Нет. Ныр та нӕ цыбыр афӕлгӕст республикӕйы ма кӕм цы рцыдис, уыцы хабӕрттыл Уазиты Зӕлинӕ дзы иу цалдӕр равзӕрста, дӕттӕм ын ныхасы бар. Пъӕлицӕйы Дзӕуджыхъӕуккаг хайады кусджытӕ ӕрцахстой дыууын иуаздзыд Дигорайы цӕрӕджы. Азымджынӕй кӕнынц цӕстфӕлдахӕн миты. Сылгоймаг хӕдзарӕн хъӕугӕ дзаумӕттӕ уӕй кӕны, зӕгъгӕ, адӕмӕй расайдта 600 мин сомы. Пъӕлицӕйы Дзӕуджыхъӕуккаг хайадмӕ ӕххуысагур фӕсидтысты цалдӕр бынӕттон цӕрӕджы. Куыд радзырдтой, афтӕмӕй сӕрмагонд дуканийы мебель ӕлхӕнынвонд скодтой. Афойнадыл йӕ аргъ дӕр баххӕст кодтой. Фӕлӕ нысангонд рӕстӕгмӕ адӕммӕ се лхӕнинӕгтӕ не схӕццӕ сты. Сгарӕн-агурӕн мадзӕлтты рӕстӕг барадхъахъхъӕнджытӕ фыдгӕнӕджы сбӕрӕг кодтой. Уый разынд дыууын-иуаздзыд мебелы дуканийы разамындӕттӕг. Пъӕлицӕйӕгтӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй дуканийы кусӕг арӕзта ӕлхӕнӕн уӕй кӕныны мӕнг бадзырдтӕ. Уыимӕ ма сӕ нӕ ӕххӕст кодта. Цӕстфӕлдахӕг цалдӕр мӕйы дӕргъы ӕлхӕнджыты фӕрасай-басай кодта. Афтӕмӕй сын зиан ӕрхаста 600 мин сомы бӕрц. Ныртӕккӕ бӕрӕг кӕнынц, ахӕм фыдракӕндты ма архайдта сылгоймаг ӕви нӕ, уый. Гӕнӕн ис, ӕмӕ фыдгӕнӕджы ныхмӕ байгом кӕной уголовон хъуыддаг. 2012 азы райдианӕй Цӕгат Ирыстоны ӕрцыд 33 зынгсирвӕзты. Уый тыххӕй хъусын кӕны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты фӕдыл министрады Цӕгат Ирыстоны управленийы пресс-службӕ. Ирвӕзынгӕнджытӕ ӕдас ранмӕ рахуыдтой 38 адӕймаджы. Зынгсирвӕзтыты фылдӕр хай ӕрцыд ӕдзӕрӕг бынӕтты. Ӕхсӕз цауы баст сты хус кӕрдӕг кӕй ссыгъд, уыимӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2010 азы республикӕйы ӕрцыд 1307 зынгсирвӕзты. Цхинвалы ӕртыккӕгӕм скъолайы райдыдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ахуыргӕнӕндон рагӕй уыд заууат уавӕры. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп нӕ лӕвӕрдта. Бындурон цалцӕджы фӕстӕ скъолайы фӕзындзӕн 200 бынаты. Хуссар Ирыстоны арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрады пресс-службӕйӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ахӕсдзысты 2000 фыццӕгӕм азмӕ. Ныртӕккӕ зӕронд бӕстыхай фехӕлдтой, йӕ бынаты фӕзынд ног скъолайы бындур. Ахуыргӕнӕндон арӕзт ӕрцӕудзӕн республикӕйы сӕрмагонд социалон-экономикон программӕйы фӕлгӕты. Ацы ахсджиаг объектыл схардз кӕндзысты 200 милуан сомы. 300 ирон богалы архайдзысты Иван Ярыгины номыл турниры. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты минӕвӕрттӕ ӕгас дунейы сӕмбырд уыдзысты Красноярскы. Турнир ныридӕгӕн сараздзысты ӕртынфыццӕгӕм хатт. Хуыздӕр суӕвыныл фӕсарӕйнаг ӕмӕ Уӕрӕсейы спортсментӕ архайдзысты Иван Ярыгины номыл спорты галуаны. Дыууын ӕртыккӕгӕмӕй дыууын ӕхсӕзӕм январьмӕ Цӕгат Ирыстонӕй турниры архайдзысты Сабанты Алыксандр, Тускъаты Азӕмӕт, Гӕззаты Батрадз, Сидахъаты Зауырбег ӕмӕ ӕндӕртӕ. 13 январы изӕрӕй цыппӕрдӕсӕммӕ Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц зӕронд Ног аз. Адӕмӕн бӕрӕгбонӕй баззад зӕронд нымадмӕ гӕсгӕ. Ахӕм хуызы фидаргонд уынд суанг 1980 азмӕ. Уӕдӕй нырмӕ нын баззад куыд зӕронд Ног аз. Бӕрӕгӕй кӕнынц Уӕрӕсейы, афтӕ Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр. Адӕм сӕхи бӕстонӕй фӕцӕттӕ кӕнынц ацы бонмӕ. Рацӕуынц дугъы, бацӕттӕ кӕнынц бӕрӕгбоны фынгтӕ, скӕнынц ӕртытӕ. Зӕгъӕм, ахӕм хуызы бӕрӕгбоныл сӕмбӕлынц Ӕрхонкӕйы цӕрджытӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма-иу зӕронд Ног азы изӕр кӕддӕриддӕр кодтой арт. Сыгъдис-иу суанг райсоммӕ. Адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ-иу цы арт сыгъд, уый руаджы-иу фесӕфтысты ивгъуыд азы зындзинӕдтӕ. Хъӕрджынты Андрей ссис Дакары ӕстӕм къӕпхӕны уӕлахиздзау. Уый сӕрмагонд уадздзаг ацыд цыппар сахаты ӕмӕ 24 минутыл. Дыккаг бынат бацахста Антон Шибалов. Уый кӕронбӕттӕнмӕ бахӕццӕ цыппар сахаты ӕмӕ 30 минутмӕ. Ӕстӕм къӕпхӕны ис 713 километры, уыдонӕй сӕрмагонд хӕйттӕ 474 километры. Беслӕны пъӕлицӕйӕгтӕ ӕрцахстой цымыдисаг давӕгойы. Чи зоны, ӕмӕ уый не рцыдаид, закъонхалӕг кӕйдӕр хӕдзары куы нӕ бафынӕй уыдаид, уӕд. Цӕвиттон, Рахизфарсы районы барадхъахъхъӕнджытӕм ӕххуысагур ӕрбацыд бынӕттон цӕрӕг. Уый радзырдта, йӕ хӕдзары рудзгуытӕ йын чидӕр кӕй ныппырх кодта. Хӕдзары хицау йӕхӕдӕг мидӕмӕ нӕ бауӕндыд, уырдӕм фӕтагъд кодтой пъӕлицӕйӕгтӕ. Хӕдзармӕ бахизгӕ ӕрцахстой, лидзыны ввонг чи уыд, ахӕм ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаджы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕхсӕвыгон закъонхалӕг бабырыд хӕдзармӕ ӕмӕ йӕ раафтид кодта. Давӕггӕгтӕ къӕрных лӕг ауӕй кодта ӕмӕ дзы уыцы ӕхсӕв йӕхицӕн балхӕдта карз нозт. Бавдӕлд ӕмӕ фӕстӕмӕ уыцы хӕдзары скуысси. Дарддӕр иунӕгӕй фӕминас кодта ӕмӕ бафынӕй. Цы рахаста, уымӕй 46 аздзыд давӕгой зиан ӕрхаста 35 000 сомы аргъӕн. Давд дзауматӕй сӕ кӕцыдӕр хай пъӕлицӕйӕгтӕ ссардтой, давды цауы тыххӕй гом ӕрцыд уголовон хъуыддаг. 2010 азы нӕ республикӕйы сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты раивтой лифтытӕ. Ӕдӕппӕтӕй пъланмӕ гӕсгӕ раивтой 133 лифты 44 хӕдзары Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Алагиры районы. Ног лифтытӕй адӕм пайда кӕнынц, фӕлӕ сын фидгӕ нӕ кӕнынц. Уый тыххӕй фехъусын кодтой нӕ республикӕйы бындурон рацарӕзты фонды минӕвӕрттӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Инӕлар Доваторы номыл уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары лифтытӕ дыууын азӕй фылдӕр ивд нӕ уыдысты. Фарон сӕ раивтой ногтӕй. Дзуапп дӕттынц ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Сӕ куыстӕй сын цӕрджытӕ разы сты. Уӕд ӕмбӕлгӕ фиддонтӕ дӕр фӕткмӕ гӕсгӕ фидынц. Тынг райгонд стӕм, хорз кусынц, нӕ къуылымпытӕй ӕнӕхъӕн подъезды цӕрджытӕ дӕр бузныг зӕгъынц, ацы ӕнцондзинад нын нӕ царды мидӕг чи скодта, уыдонӕн. Не ппӕт хӕдзары тыххӕй зӕгъын мӕ бон ницы у, фӕлӕ мӕнӕ нӕхи подъезды тыххӕй мӕ бон зӕгъын у, ой, стӕй мӕнӕ мӕхи тыххӕй дӕр ысфидын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ хӕдзары ӕппӕт цӕрджытӕ ахӕм хъуыдыйыл хӕст не сты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй лифтытӕ кусынц къуылымпытимӕ. Алы бон дӕр сӕтгӕ кодта. Алы бон дӕр иу бон никуы бакуыста. Мӕнӕ мӕнӕ цалдӕр боны кусы дзӕбӕх и все. Ӕмӕ йыл фидгӕ кӕнут йӕ фиддонтӕй? Уӕдӕ, уӕдӕ ӕнӕ фидгӕ кусы. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕйы раивтой 133 зӕронд лифты 44 бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Се хсӕн Владикавказскӕйы уынджы фыццӕгӕм хӕдзар дӕр. Ам дӕр хӕдзары цӕрджытимӕ аныхас кодтам лифтыты куысты тыххӕй. Стӕй лифтыты куыстӕн афойнадыл ӕххӕст кӕнынц фиддонтӕ ӕви нӕ, уый базонынмӕ. Кӕддӕр иу хатт сӕм вӕййы аиппытӕ цыдӕр, фӕлӕ сӕм куы бадзурӕм, уӕд афоныл ӕрбацӕуынц. Уый тыххӕй сӕ ницы рахъаст кӕндзынӕн. 5, 8, 10 минутӕй фылдӕр нӕ фӕвӕййынц, афтӕ ӕрбацӕуынц. Тынг дзӕбӕх кусынц. Кӕд афтӕ ахӕссой сӕ куыст, уӕд тынг разы стӕм. Фидӕм куыддӕриддӕр ӕмбӕлы, афтӕ нӕ капекк куы райсӕм, нӕ пенси райсӕм ӕмӕ бафидӕм. Лифтытӕ ивд ӕрцыдысты сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Бахардз сыл кодтой 292 милуан сомы. Нӕ республикӕйы бындурон рацарӕзты фонды нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй цӕрджытӕ ног лифтытӕй пайда кӕнынц, фидгӕ та сын нӕ кӕнынц. 2010 азы фиддонтӕ 38 процентӕй фылдӕр нӕ систы. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы бындурон рацарӕзты фиддонтӕ хорз уавӕры не сты. Регионалон оператор цас рӕстӕг кусы, уӕдмӕ 22 процентӕй фылдӕр никуы уыдысты. Иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ стӕм гыццыл ма бахъӕуа фӕстаг бынаты. Ног лифтытӕй адӕм пайда кӕнынц, фӕлӕ фидгӕ нӕ кӕнынц. Лӕвар ивд ӕрцыдысты сӕ лифтытӕ. Зӕгъӕм, Владикавказскийы уынджы фыццаг хӕдзары авд ног лифтыл бахардз кодтам 15 милуан сомы. Сӕ фиддонтӕ та 19 процентӕй фылдӕр не сты. Афтӕ Московскийы уынджы хӕдзары дӕр. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕ лифтыты куыстӕн фидын куы нӕ райдайой, уӕд регионалон операторы бахъӕудзӕн фиддонтӕ тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ ӕмбырд кӕнын. Хуасдзауты Алинӕ, Цъехтай Венго, ахӕм хабӕрттӕ. Ацы аз фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ пенсимӕ ацӕуыны бар ис, 61 азы кӕуыл цӕуы, ахӕм нӕлгоймӕгтӕн ӕмӕ 56 азы кӕуыл цӕуы, ахӕм сылгоймӕгтӕн. Ома, уыцы хыгъдмӕ хауынц 1959 азы гуырд нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ 1964 азы чи райгуырд, ахӕм сылгоймӕгтӕ. Нӕ бӕстӕйы 2008 азӕй фӕстӕмӕ пенсимӕ рацӕуыны кар ивгӕ цӕуы къӕпхӕнгай. Уӕлдӕр кӕндзӕн 2028 азы онг. Ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл аныхас кӕныны тыххӕй абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Абайты Оксанӕйы. У Рахизфарсы районы пенситӕ фидар кӕныны клиентон службӕйы разамонӕг. Оксана, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Дӕ хорзӕхӕй аныхас кӕнӕм. Ацы аз цас процент фӕфылдӕр пенси? Ацы аз январы мӕйӕ пенсимӕ бафтдзӕн бафтыди ӕхсӕзы ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хайы проценты. Рӕстӕмбисӕй ӕртӕккӕ пенситы бӕрц у 13 000 ӕмӕ 669 сомы. Уыцы хъуыддаг хорзырдӕм зыны? О, пенсиисджытӕн сӕ пенсийы бӕрц фӕфылдӕр и, фӕлӕ уый хауы ӕрмӕстдӕр кусгӕ чи нӕ кӕны, уыцы пенсиисджытӕн. Кусгӕ чи кӕны, уыдонӕн та сӕ пенситӕ фӕфылдӕр уыдзысты августы мӕйӕ. Мэр мын ацы аз ма цавӕр мадзӕлттӕ цӕудзысты пенсийы фарстаты? Ацы аз ма хуымгӕнӕны мӕй, апрелы мӕй фӕфылдӕр уыдзысты социалон пенситӕ кӕй хонӕм, паддзахадон социалон пенситӕ. Уыдон фӕфылдӕр уыдзысты 7%. Ныртӕккӕ сӕ рӕстӕмбисӕй уыцы пенситы бӕрц у 8 000 ӕмӕ 500 сомы. Бузныг. Мадӕлты капиталы тыххӕй куы райдайӕм ныхас кӕнын, уӕд ма мын зӕгъ, мадӕлты капитал фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ, ома сывӕллонмӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдонӕн сӕ фиддонты бӕрц цас уыдзӕн? Мадӕлон капитал дӕр фӕфылдӕр и ацы азӕй январмӕ. Фӕфылдӕр и 3% ӕмӕ ныртӕккӕ йӕ бӕрц у 466 сомы ӕмӕ 466 мин ӕмӕ 600 сомы. Ныртӕккӕ мадӕлтӕн сӕ бон райсын у алы мӕй дӕр уыцы капиталӕй 10 000 алы мӕй дӕр куыд исой, цалынмӕ сывӕллоныл 3 азы нӕ сӕххӕст уа, уӕдмӕ. Ӕцӕг ис ограничение, хъуамӕ дыккаг сывӕллон райгуыра 2018 азы фӕстӕ. Ӕрмӕстдӕр уыцы мадӕлтӕн. Ӕмткӕй райсгӕ мадӕлты капиталӕй ма куыд ис спайда кӕнӕн? Мадӕлты капиталӕй ма ис гӕнӕн хӕдзар уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнӕн, зӕгъӕм, хӕдзар балхӕнын, саразын, кредит райсын. Ис ма ноджыдӕр ахуырад, сывӕллӕттӕн сӕ ахуырады бафидыныл, уыдон хауы уӕлдӕр ахуырад, стӕй сабиты рӕвдауӕндӕтты дӕр алы мӕй фиддонтӕ ис бафидӕн уыцы капиталӕй. Стӕй ма мӕнӕ кӕй загътам, алы мӕй дӕр кӕй райсӕн ис, цалынмӕ сывӕллоныл 3 азы нӕ сӕххӕст уа, уӕдмӕ. Мӕ ныййарджытӕ фыццаг сӕ курдиат кӕдӕм хъуамӕ ӕрбахӕссой? Фыццаг сӕ курдиат ӕрбахӕссой пенсион фондмӕ ӕмӕ мах райсдзыстӕм сӕ заявленийтӕ. Эр нӕ республикӕ куы райсӕм, уӕд мадӕлты капиталӕй ныййарджытӕ куыд пайда кӕнынц? Цавӕр уавӕр? Арӕхдӕр спайда кӕнынц хӕдзары уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Да. Ну, ӕппӕты арӕхдӕр уый у. Стӕй уӕд арӕх мӕнӕ уӕлдӕр ахуырад дӕр уыцы капиталӕй бафидынц. Хорз. Иу ӕмӕ ӕрдӕг азмӕ сывӕллонмӕ фӕкӕсыны фиддонты бӕрц та цас уыд фарон? Ӕмӕ ацы аз ӕппӕты фылдӕр цас уыдзӕн? Фарон уыди 9 000, ныртӕккӕ сси 10 000 ӕмӕ 87 сомы. Фӕфылдӕр сты ацы азӕй дӕр. Да, ацы азӕй дӕр, стӕй ма 3 азмӕ дӕр ӕй ахастой, фӕфылдӕр ӕй кодтой. 2002 азы кӕронмӕ кусджытӕн нӕ сӕ бон у равзарын фӕллой кӕныны тыххӕй цавӕр ӕвдисӕндаримӕ уӕвын, кӕнӕ электрон, кӕнӕ сӕрмагонд гӕххӕттытимӕ. Уый дӕр у ногдзинад ацы азӕй фӕстӕмӕ кусӕн. Куыстдӕттӕгтӕ байгом кӕндзысты электрон фӕллойадон чингуытӕ ӕмӕ кусӕгӕн ис бар ацы азы дӕргъы равзарын, куыд ӕй фӕнды иумӕ куыд иса, иумӕ йын куыд уой электрон фӕллойадон чиныг, стӕй гӕххӕттын фӕллойадон чиныг. Кӕд ахӕм Ӕвзаргӕтӕй цӕмӕ кӕнынц, цы уӕлдай дзы ис? Электрон фӕллойадон чиныгӕн нӕй аивӕн, уым рӕдийӕн нӕй, стӕй хъахъхъӕд цӕуы, фесафӕн дӕр ӕй нӕй, фехалӕн дӕр ӕй нӕй. Бирӕ хуыздӕр у электрон фӕллойадон чиныг. Ног азӕй, 2000 фыццӕгӕм азӕй чи райдайа фыццаг хатт кусын, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр уже уыдзӕн электрон фӕллойадон чиныгуытӕ. Хорз. Оксана, ног аз райдыдтам. Пенсион фонды куыст цавӕр, кӕд уыдзысты ногдзинӕдтӕ, уӕд цавӕр? Ну, мӕн ацы электрон фӕллойадон чингуытӕ ногдзинӕдтӕ, ну, алы азы индексаци. Куыд цӕуы индексаци уый тыххӕй? Индексаци фаронӕй фӕстӕмӕ пенсион закъонмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ. Куыд ӕй загътай, афтӕмӕй фӕфылдӕри пенсийы ацӕуыны рӕстӕг. Фӕлӕ уымӕй дарддӕр ма фӕфылдӕр кодтой пенсийы индексаци. Кӕд раздӕр уыцы индексаци уыди инфляцийы цас у уыйбӕрц, уӕд ӕй ныртӕккӕ 2024 азмӕ инфляцийӕ фылдӕр уыдзӕн алы аз дӕр индексаци. Йӕ аз ӕхсӕз ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕз дӕсӕм хай проценты, иннӕ аз дӕр инфляци куыд уа, уымӕ гӕсгӕ йӕ фӕфылдӕр кӕндзысты. инфляци. Бузныг, Оксана, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, ӕз ма уын уӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕ студийы уыди Рахизфарсы районы пенситӕ фидар кӕныны клиентон службӕйы разамонӕг Абайты Оксана. Ныхас кодтам пенситы исыны хъуыддаджы ацы аз цавӕр ногдзинӕдтӕ фӕзынд, ууыл. Цӕгат Ирыстоны Уӕрӕсейы гвардийы управленийы райдыдта зымӕгон ахуыры рӕстӕг. Ахуырадон профилактикон мадзӕлттӕ цӕудзысты цалдӕр боны. Ахуырты рӕстӕг курсанттӕ хӕцӕнгарзимӕ архайгӕйӕ бӕстондӕр базондзысты хи ӕмӕ коллективон ӕдасдзинады сусӕгдзинӕдтӕ. Ахуыр сӕ кӕндзысты рӕмудзӕн ӕрмӕг ӕмӕ ӕндӕр хӕстон фӕрӕзтимӕ архайгӕйӕ хи куыд дарын хъӕуы, ууыл. Ӕркӕсдзысты, ӕфсӕддон автотранспорт раст куыд хъӕуы эксплуатаци кӕнын, уымӕ дӕр. Уӕрӕсейы гвардийы территориалон управленийы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахуырты фӕрцы курсантты зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнынц, сӕ арӕхстдзинӕдтӕ хуыздӕр. Учитель будущего ахӕм конкурсы архайынц Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнджытӕ. 324 ахуыргӕнӕджы регистрацигонд ӕрцыдысты профессионалон конкурсы сӕрмагонд сайты. Уый тыххӕй та сын стыр ӕххуыс фесты сӕ куысты ног ӕмӕ цымыдисаг практикон ахуыртӕй чи пайда кӕны, уыцы дӕсны ахуыргӕнджыты къордтӕ. Ис дзы фӕйнӕ ӕртӕ адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй ацы конкурсмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 40 000 ахуыргӕнӕгӕй фылдӕр. Учитель будущего конд у цыппар къӕпхӕнӕй регистраци, уӕлӕмхасӕн, ӕрдӕгфинал ӕмӕ финалӕй. Зӕгъӕм, дон фыццӕгӕм ӕртын фыццӕгӕм январмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн уӕлӕмхасӕн къӕпхӕн. Уым конкурсы архайджытӕ хъуамӕ сӕхи равдисой онлайн-тестировани кӕй хонынц, уым. Хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ цы командӕтӕн уа, уыдон бахиздзысты ӕрдӕгфиналмӕ. Уым та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн педагогический триатлон, дебаттӕ, методикон конструктор ӕмӕ ӕндӕртӕ. Регионалон ӕрдӕгфиналы уӕлахиздзауты та равзардзысты федералон зылдты экспертты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Конкурсы кӕронбӕттӕны къӕпхӕн ацӕудзӕн апрелы. Финалисттӕ дӕр хъуамӕ сӕхи равдисой сӕрмагонд хӕслӕвӕрдты. Конкурс «Учитель будущего» чи рамбула, уыдонӕн та фадат уыдзӕн сӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кӕнын. Сӕ зонындзинӕдтӕ нӕ бавгъау кӕндзысты нӕ бӕстӕйы раззагдӕр эксперттӕ. Уымӕй уӕлдай ма сӕ бон, сӕ бон уыдзӕн ахуырадон организациты стажировкӕ ацӕуын. Бафиппайын ма хъӕуы уый, ӕмӕ ацы конкурс кӕй у проект «Россия – страна возможностей»-йы платформӕ. Арӕзт цӕуы федералон проект «Социальные лифты для каждого», зӕгъгӕ, ахуырады националон проекты фӕлгӕты. Ӕрвылаз ацы ерыс аразынц Уӕрӕсейы рухс тауыны министрады руаджы. Хуссар Ирыстоны скъоладзауты проект банымадтой хуыздӕрыл. Ахуырдзаутӕ сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыстой зымӕгон нымӕцон скъолайы. Архайджытӕ раздӕр ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ, уыдысты 10 боны. Бацархайдтой дзы 150 адӕймаджы, уыдонӕй 22 адӕймаджы Хуссар Ирыстонӕй. Дзӕуджыхъӕуы программированийы къабазы хуыздӕр куыстыл банымадтой Хуссар Ирыстойнаг лӕппу гимназ Альбионы дӕсӕм къласы ахуырдзау Джиоты Константины проект. Ацы зымӕгон скъола нӕ республикӕйы куыста дыккӕгӕмӕй 12 январьмӕ. Арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты ӕмӕ Уӕрӕсейы рухстауыны министрады хъӕппӕрисӕй. Уымӕй уӕлдай, зымӕгон скъолайы архайджытӕ бахъахъхъӕдтой сӕ проекттӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны къорды архайджытӕ бӕстонӕй бацархайдтой ацы конкурсы. Сӕ сӕрмагонд темӕ баст уыд нӕ хызтытимӕ. Уӕлахиздзаутӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты фыццаг къӕпхӕны кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Хуссарирыстойнаг лӕппу Джиоты Константин ӕрмӕст зымӕгон нымӕцон скъолайы нӕ бацархайдта, уымӕй размӕ йӕ зонындзинӕдтӕ равдыста Кванториумы сӕрдыгон лагеры. Цӕгат Ирыстоны зымӕгон нымӕцон скъола арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсейы федералон проект «Кадры для цифровой экономики» фӕлгӕты. Скъолайы сӕйраг нысан у, цӕмӕй нырыккон информацион технологиты райрӕзт уӕрӕхдӕр кӕна. Цыколайы фӕзынд ног хордарӕн бынат. Ныронг уал кусы цалдӕр мӕйы дӕргъы. Ифтонггонд у ӕппӕт хъӕугӕ гӕрзтӕй дӕр. Ӕрӕджы ма ӕрбаластой ног комбайнтӕ дӕр. Уыимӕ ма у автоматизацигонд дӕр. Ныридӕгӕн дзы куыст куыд цӕуы, стӕй дзы цавӕр домӕнтӕм гӕсгӕ архайынц, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Батырты Джамал ныр цалдӕр мӕй дӕргъы кусы ацы хордарӕн бынаты. У уӕзбарӕг. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй ацы хордарӕн у ног, ифтонггонд у ӕппӕт ног техникон гӕрзтӕй дӕр. Фӕллой дзы кӕнынц 60 адӕймагмӕ ввахс. Фиццагидӕр бал нӕмӕ ӕрбаласунцӕ нартихуар. Нартихуар нӕмӕ ку рбаласунцӕ, уой фӕсте уӕртӕ весатӕбӕл ин еу уомӕлджийнадӕ, нартихуар, нартихуарӕн базон, удта еуӕзӕ. Уой ку базонӕн, уой фӕсте ба бацӕуй КАМАЗ, уӕртӕ ес дууӕ къагъди, уой ми никкалӕн. Нартихуар ку никкалӕн къагъди, уой фӕсте ба уже нартихуар сор кӕнун райдайуй. Ӕрӕфы районы цӕрджытӕн сӕ фылдӕр кӕнынц зӕххы куыст. Ацы хъуыддаджы та ӕнӕ хордарӕн бынӕттӕй гӕнӕн нӕй. Уӕдӕ районы цӕрджытӕн дӕр стыр пайда хӕссынц. Зӕгъӕм, бирӕ тыллӕг чи байтыдта, уыдонӕн ӕй сӕ бон у ӕрбаласын хордарӕн бынатмӕ, цӕмӕй йӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ базилой. Уӕдӕ ма уымӕй уӕлдай нартхорӕн иртасӕнтӕ дӕр скӕнынц. Уой фӕсте мӕн адтӕнцӕ весатӕ, 100 тонни барунцӕ, ма, ма уоми КАМАЗ бацӕуй, райбарӕн е вес, сӕрӕй ба лӕг фӕууй, ма си образец райсуй нартихуарӕй. Ечи образецӕй мах базонӕн, гье уӕд ӕвлагӕ дӕр ӕндӕр дӕр сӕрӕй нӕмӕ второй этаже есть лаборатория. Ма гье уой фӕрчи базонӕн нартихуари качество ма йӕ влажность. Батырты Джамалы ныхӕстӕм гӕсгӕ нартхор куы рбаласынц, уӕд ӕй къӕпхӕнгай ссыгъдӕг кӕнынц. Фӕстӕдӕр та йӕ бахус кӕнынц ӕмӕ йӕ аласынц хордарӕн бынатмӕ. Хур быдырӕй куы рбаласынц, уӕд ӕй арвитынц хус кӕнынмӕ, стӕй та уӕд ӕрбаласынц мӕнӕ ацы бынатмӕ. Ацы бынаты нартхор вӕййы дзӕвгар рӕстӕг, дыппытӕй дзы цӕуы 35 тоннӕйы бӕрц нартхор. Нартхорӕй ӕрбаласынц 60 тоннӕйы бӕрц. Ӕмбырдӕй кӕнын куы фӕхъӕуы, уӕд Ӕрӕфы районы зӕххытыл фӕллойгӕнджытӕ сӕхи рагагъоммӕ райдайынц цӕттӕ кӕнын. Хаццон исчитӕ бафснайынц нартхоры тыллӕг, дарддӕр та сӕрмагонд комбайнтӕ базгъалынц. Уый фӕстӕ та йӕ арвитынц мӕнӕ ахӕм фермерон хӕдзарӕдтӕм. Уым кӕронмӕ сыгъдӕггонд ӕрцӕуы. Ес нӕмӕ, нур нӕмӕ комбайнтӕ нӕмӕ ес. Нартихуар бафснайумӕ райони комбайнтӕ, трактортӕ нӕмӕ ес. Нур, нур, нур ӕгас трактортӕми дӕр нӕ хумӕ кӕнунцӕ. Ачи погода дӕр хуарз трактортӕн сӕ позволяет кӕнунцӕ сӕ бонӕй хумӕ кӕнун. Ачи анз райони уӕхӕн проблема на адтӕй иди комбайнти хӕццӕ, уомӕ гӕсгӕ ма мах комбайнтӕ район обеспечивать кодтонцӕ. Ацы куыстуатмӕ фидӕнмӕ бирӕ пълӕнттӕ ис, фӕнды сӕ, цӕмӕй адӕм сӕ куыстӕй разыйӕ уой. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Стъӕлф ТВ-ыл. Стау зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизы нӕма стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлд.